sai, añára bek tek loiyóre hoçé 50 zon lage, one 50 zon de híyanottún añára bukká dekíyore ador muhábbot loiyóre aiccí de bála lage. Añí sói añí iskul aiyí, ar añár bade añí iskul aiyí de. Añí iskul aiyí de, onorá eçé Rohingyar kaidar kitab diba asé, íba distribute goródde dekíyore. Añí onoráre murubbi ókkol buli, añí murubbi ókkol, añí onoráre murubbi. Añár torfóttu onolla beca beci cúkuriya. Kiyólla buli hoilé añára Rohingya zubanor language or kaida bukore distribution gorí de októr mazé one bairettún Rohingya zubanor ador muhábbot dekíyore aiyóre one añárar kitabore kessú muhábbot loi distribution gorí diyé de, yíanolla buli añár torfóttu beca beci cúkuriya. One kiyólla aibá aiyóre distribution gorí diyé de, yían añár torfóttu. Ibá zibá niki añárar Rohingyar zuban asé, ibá óilde añárar zuban. Hás gorí añáttu foila cúrur mazé zará niki añárar Rohingya zubanoré lekár toror ainné, tarare foila cúrur mazé cúkuriya zanai. Dusára to ki, añárar Rohingya zuban ibáre añárar guragara fuain ókkole cíkibolla buli onorá dur durottún mehénnot gorí áñçi aiyóre añárar Rohingya zubanor kaidar kitab ibáre diya de, yíanolla buli onoráre cúkuriya. Yar badottún añí eçé rot bol diyóre onoráre gorí di diyan kiyólla buli hoitó sailé, añárar zuban ibáre torkiyatit loi zaibolla buli, zendilla niki oinno oinno koum ókkolor zuban ókkol ehón practical añára forir, héndilla ódde class wise fottek zone interest diyóre fore de héndilla loi zaibolla buli fottek zonottún kucíc goron nan, fottek zonor zimma. Héndilla añár zimma asé de añí buzí, añí onorár fúañti sát. Alhamdulillah, onolla beca beci cúkuriya. One koumor fuaindóre develop goríbolla buli, torki ói zaibolla buli hoiyóre kucíc goijjé de, ador muhábbot loiyóre modot goijjé de, yíanolla buli añár torfóttu beca beci cúkuriya.